üldse ilus. Sõidame Trento poole. Jõudsin nendest jubedatest mägedest sealt välja. Siin all on mingi linn. See näeb hullult ilus välja. Aga noh, kell on kohaliku aja järgi 11:30 ja me tahaks lihtsalt magama minna. Ja me mõtlesime täna, et me jääme kuskile tanklasse ja autosse magama. Ei ole mõtet pimedas, niikuinii mitte persegi ei näe ja ei ole mõtet mingi telkimiskohta otsida. Ei leia lihtsalt pimeda. Pole ka ainult mäed ja kurvi. Ei saa Kepsule telkimiskohta sisse ka lüüa, et otsima poleks. Pärast tuleb jälle kuskil, ma ei tea, 100 kildi kõrgusel ja hakka sealt alla või üles pugema. Lootusetu. Käisime vahepeal pitsat söömas. Jah, saime oma pitsa kätte lõpus. Mille diameeter oli umbes 55 sentimeetrit. Iga juraks oli jah. Ei mahtud taldrikul ära. Ääre rippust üle. Täis tuleb. Oi, mis haiged kurvid. Paremale. Aukurv tuleb. Kurv vasakule kohe. Loodame, et näete ka midagi siin, mõnda kurvi või pimedus on ikka veel hullem sõita. Midagi võib... Meil saab siin vihma ka tasakesi, tibutab. Keps pani segast päeva. Kurvi ei tulnud või? Nii suure kallakuga tee on, et nii pikalt sõitma peaks ammu juba 10 kilti maa all olema. Vaakselt peaks kurv tulema. Oi. Vaadake, mis Keps näitab edasist teed. See punane joon on see tee, kus me eeldatavasti sõitma peaks. No selliseid euroglühve pole isegi hiina keeles vist olemas. Kohe tuleb kurv vasak. Kohe tuleb. On tõesti, Monte Carlo ralli on nende teede peal maal. Vahva nunnu. Margus lubas autole suure musi teha pärast. Jah. Kohe tuleb Teine kurv parema. Seesama. Ütleme nii, et alla fookuse ei maksa ühegi autoga siia ronima hakatagi. Kuigi on isegi esimese põlvkonnad Ford Transit umbes aastast, ma ei tea, 21. Rügas ka mäest üles. Et sai täitsa hästi hakkama ju. Mina ei julgeks. Igast neid punne on ka üles läinud, neid Fiatte ja... No siin enamus Fiatid ongi. Fiati esindus oli ka tee peal, nii et... Seal on hea, poole tee peal vahetad auto ära. Mäest üles läheb 3 tükki vähemalt enne kui üles jõuab. Paremale. No ma ei tea. Sõidame nagu Itaalia ühte suuremasse linna praegu. Või noh, suurema linna poole, aga kuidas siukse tee peal sõidab. Kurv vasakule. Viienda käik on isegi languse peal väga raske siin sisse panna. Kellegi vasak. Ja kurv jälle. Paremale kohe. Siis jälle kohe vasakule. Kurv paremale. Kuule. No nii, Trento nüüd läheb vasakule. Äkki saaks nüüd üks kordki normaalse tee peal. Ja tunnel järjekordne, neid on umbes 10 siin vähemalt olnud tee peal juba. Teine maa sõit kõik tee peal. 30. Siia tehakse uut tunnelit. Traktoriga juhi sõita siin.
no siis peame tee all seisma jääma vist. Jälle tunnel. Nii. Tunneli pikkus on 998 meetrit. Praktiliselt kilomeetrit. See on täiesti keskmine ja tundub, et kerge langusega jälle. 80 on lubatud. 80 piirikiirus on. See on hea, sest üksi oleks esimest korda öösel sõita, oleks päris raske jälgida siin neid kõiki asju. Aga need tunnelid on tõesti eestlasele on ikka täitsa päris hea vaatepilt peaks ütlema. Mõelda, kuidas need valmis tehtud on. Need lõhkavad. Võtaks see nii meeletu töö. Ja mis see maksab kõik. Ja nüüd ei saa siis Virtsu ja Saaremaa vahel ühte 8 kilomeetrist tunnelit valmis. Tohult tonti. Kutsugi itaallased ja austerlased sinna ja kuu aega valmis. Viskuvad labidega ka valmis. Muidugi merealust tunnelit me ei ole sõitnud. Mägi veri vahet pole. Jõu Mart Tegna. Siukust asja valgust kaagi. Olgu, me nüüd sõidame edasi ja eks siis järgmise korrani. Jah, nägemist.